O çın cennet belli şıfa devasınen. Evlâtların sıylay tatlı meyvasınen. Altın tasta uzata o şerbet suvun. Sıñırlamay işte bolluq, iç, sep, yuvun. Vatanımdam, Allahqa biñ şükür deyim. İnsan içün eñ büyük baht şudır deyim. Vatan saya, Vatan ölçey adımımnı. Er kün, er añ sezem onıñ yardımını. Bu satırlar İsa Abduramannıñ Eñ büyük baht şiirinden alındı. Epimiz böyle Vatanda olğanımızğa quvanıp, tek ögge areket etemiz. Bugün Tarih izleri programması Qırımnıñ bollı yerlerinden birisi, şeer şeklinde olğan İçkige yol ala. İçki qasabası Seytler ve İslâm Terek rayonınıñ ortasında buluna. Rayon umumen 1935 senesi teşkil etilgen. İçki rayonınıñ terkibine 37 köy ve bir qasaba kire. Şimdi şeer şeklinde olğan qasabadan Aqmescitke olğan mesafe 100 kilometrni teşkil ete. Qasabanıñ tarihiy adı 1944 senesine qadar İçki adını taşıy edi. Onıñ manası içinde yani ortasında olğanını añlata. İçkini ortasından bölgen Keriç ve Canköy demir yoludır. Qasabanıñ cenübiy-ğarp tarafında Şimal-Qırım kanalı aqa. Kanalnıñ aldından keçken trassa sizni Qırımnıñ er bir köşesine alıp bara. Bu yerlerniñ yolları aqqında malümatnı evelleri Balıqlava rayonında yaşağan Nazim ağa yahşı bile. Qaramanımız 1937 senesi Qırımda doğıp, babasından çoq şeylerni eşitip, evelleri içki aqqında böyle sözler yürgen dey. Babam ayta edi, İçki qasabesi bu Qırımnıñ Uralı. Dey edi. Vaqtı berli suvuq olğan. Bizim taraftan, yalı boyundan o tarafta adamlar kelgen mında, quruluq vaqtında alıp keleler yemiş, şarap alıp keleler, yemiş alıp keleler, şey eteler. No, yağmurlar yağğan soñ bu yerden çıqmanıñ çaresi olmay. Çıqılmay bu yerlerden. Çıqılmağanına neden? O vaqıtta maşina yoq, bir şey yoq, at araba. Arabalarını taşlap ketkenler boçka-moçkasından, nemesinden. Mında alıp qaytalar, o vaqıtta Mursolıqda az saçılğan mında. Mursolık degen Aqyarda. O az saçılğan, tolko arpa, boğday, tarı, osnovnoy. Anı onı alıp qayta ekenler bu yaqqa. Alıp qaytalar, ana şu obmen tovar. O da yol vaqtı bu nemeden İslâm-Terek taraftan oğan yoqtır. Vaqtı yoq edi bu yol. Vaqıtlarda olmağan. Tolki mına bu Canköyden, Canköy degeni baqma balam, Canköy degen Belogorskiyden, Qarasuvbazardan Canköyge ketken yol olğan. O yoldan qatnaş olğan, ondan çerez büyük onlar yürgen mında, ondan evel o yol olğan. Bu köyniñ daa bir sakinlerinden birisi Riza ağadır. O, 1930 senesi İçkige üç-dört kilometr uzaqlıqta yerleşken Qaynaş köyünde dünyağa kele. Evelleri bu yerler Kefege baqqan eken. Soñ ise İçki rayonınıñ köy sıñırlarına kirsetilgen. Qartbaba yaş olğanında İçkige kelgenini hatırlay. Ana, mektepke barıp, mektepke bara edik, soñ bayramlar bola edi, birinci may ne bola edi, mına İçkige kelip, ana, bir şey bola edi, dervizan ne bir şey, şunday bayramlarğa kele edik. Ana şular yarın ziyade aqılımda, mına at şabıla edi, bir şey ete edi. Babam rametli şu yahşı atlarnı qarap, o şu nege bayramda şaba ediler şulay ettirip. Ana er daim kele edik şu İçki rayonına. Şimdi qasabada er bir yönelişte şirketler çalışa, ötmek pişirüvden başlap, elektriknen bağlı şirketler de bar. Elbette, çöl olğanı sebebinden bolluqtır. Ana, boğday saçıla edi, qızım, semiçka şaçıla, mısır saçıla, qartop, ana şu ne kerek produktalar saçıla edi, qartop, soğan, er bir şey. Özümizde bola edi. A mınday yemiş degen şey yoq edi bizde. Bu terek merek yemiş teregi ösmey edi bu yerde bir gram. Mına bir akatsiya terekler öse edi ana şu. Amma mınday tereklerden iç ne yoq edi. Soñ bizde pek nesi Mına qoy, mal, sıyır baqıla edi. Yaşayış tap onday ne tuvul edi, bala aruv edi. Bu yer umumen üç evden ve bir aşhaneden başlanğan. 1892 senesi demiryol Kefege kelip çıqqanda İçki degen stantsiya qayd etile. Bu yerde umumen köy hocalıq mahsulatları yüklenilgen. Öyle etip, ambarlar da qurulıp başlanğan. Yıl-yıldan qasaba keñleşip, inkişaf ete. Er bir yerniñ öz urf-adetleri bar. Evelleri İçki rayonında böyle toylar olğan. Mına bizim qırcımanlar deyler, olar otdelno otura edi. Men yarın aqılımda, yarın esli-başlı mına bu yaşraq kişiler otdelno, endi o vaqıt balaban üyler yoq. Çalıcılar gece kruglый sutka çala ediler, toqtamay. Tap Kefeden, qayerden çalıcılarnı çaqırdılar o vaqıt. Ana o çalıcılar aytam, ana üç kün, üç kün, üç gece çalğan ediler şularla. Soñ at çapuv bola edi, at çap, at çapış, o da toyğa, toy vaqtında zevq olsun dep ete ediler onı. Grajdan cenki bu yerge bayağı zarar ketirgen. 1924 senesi degirmen tiklenilip, köy ortalığı açıla, anda ise eki-üç traktor çalışmağa başlay. Kete-kete kitaphane de açıla. 1929 senesi ise köy hocalıq tehnikumı işke tüşe. 1938 senesi ise mektep ve sport tögerikleri teşkil etile. Umumen İçki tek ögge inkişaf etip, yutuqlarğa nail ola. Vesiqalarğa köre, 1941 senesi bu yerde altı biñge qadar insan yaşap, episi işsever olğanı qayd etile. Qaramanımız Riza ağanıñ yaşı doqsanğa yaqınlaşsa da, öz bostanında çalışıp, elbette, ruh ala. Kene bir yaşlıq devrine qaytıp, anamnıñ aşlarını aşar edim, dey. Köbete, çiberek, ögüz aşları, qamır aşları pişiretan edik. Anam postoyanno şunday şeyler pişire edi bizge. Ana, qamır aşı şunday, qızım. Pelemen, rusçasında pelemen deyler oğa. Bizler ögüz aşı dey edik. Qaşıq aşı dey ediler, şunday aş edi. Ekinci cian cenki vaqtında mında İçki partizan otrâdı teşkil etilgen ve bizim oğlanlarımız bu yerge kirip Vatan içün küreşkenler. Bir-eki ay oqudıq, sentâbr, oktâbrde toqtaldı, cenk yaqınlaştı. Şiman men endigi o mektepten çıqqandan soñ bizlerni şu işke yarağan balalarnı alıp kete ediler, tütün, tütün tizmege, mına nege tüzetan edik, inege, mına da inege tizip tizip azırlay edik, armiyağa alıp kete ediler, şularnı qurtıp. Soñ bizlerni bir yaqınlaşqan vaqtında mına Perekopta okop qaza ediler. Yarın vzroslıy balaban adamlar, adamlar tuvul, yaş qızlar, endi yaş yigitlerni episilerini armiyağa alıp kettiler. Ana Köyde, köyde bar podrostka qızlarnı okopqa alıp ketediler, nege, Perekopqa, okop qazmağa. Soñ şu vaqıtte men qartbabamman produkta Produkt alıp kete edik. Bularğa soñ sen ziyade yaqınlaşqansıñ, olarnı bu şu nelerni episini avuştırdılar Kerç betke, Kerç Kerç tamanğa okop qazmağa. Anasını birden o neme kelip qaldı ükümet. Mına bu yerde biz okkupatsiyada qaldıq. 1944 senesi sürgünlikten soñ dekabrniñ on dörtünde qasaba Sovetskiy adına çevirildi ve 1959 senesi ise şeer şeklinde qasaba oldı. Aydı biz abdırap-sıptırap, abdırap alacaq şeyimizni aldıq. Çıqsaq, endi bizim üyimiz eñ aldında edi da, köyniñ aldında, artta, artta nelerini uje cükley ekenler. Bütün köyni cüklep, nege taşıylar vagonğa, mına, içkige mında. Aydı biz de cüklenip keldik. Şu, şu ketişte. Ana bir sutka turdıq vagonnıñ içinde, er kesni toplap netken soñ, sabahtan bizni yönettiler. Ana şuman ketkende bir köpekçigimiz bar edi, çeşip cibersek, o da biznen keldi. Vagonnıñ astında yattı keşesi. Sabah yönegende, sabahtan yönetti bizni. Ana ayvan da bizim artımızdan cuvurdı, şaptı, şaptı, şundan qalıp ketti. Haydi Cankoyğa keldik şimdiki. Yaşlar yoq da, episi qartlar, apay kişiler, balalar. Qalğanın mına yarağan soyun turdı armiya dedi, armiyağa dep alıp kettiler, sıpırıp episini. Tolko qartlarman balalar qaldı, apaylar. Ana keldik. Canköyge. Canköyde çıqayatqanda Perekoptan qartlar añlay da, biz endi balalar bizge bir şey tasir etmedi. Pek yaman ağlaştılar. Şu ketüvmen Ukrainağa ötken soñ, endi qayda ketkenini bir, bir kimse bilmey. Ana kete, yol boyu aş, suv yoq balam. Nemen, qaydan suv alacaqsıñ, nege suv alacaqsıñ? Ana adam dayanıp ketesiñ, toqtağan yerde suv alalsañ, alaldıñ. Toqtağan yerimizde kerbiç aldıq, mınday kerbiçte qazan salıp, bir çırpı-mırpı cağıp aş pişirecek bolsañ, o poyezd taba toqtatmay. Birden signal bere, aptır-septir qazanı köterip bir tatlı vagonğa toluşasıñ. Şaytırıp pek qıyınçılıqman bardıq. Ulu Vatan cenkinden soñ Şimal-Qırım kanalı açılğanınen bu yer rayon merkezine çevirildi. Mında yağ, şarap şirketleri çalışıp, köy hocalığına ait olğan bütün tehnika tamir etile edi. Sürgünlikke oğrağan Riza ağa er vaqıt aziz Vatanını tüşünip, doqsanıncı seneleri mında qaytıp kele. O yaqta Özbekistanda komitet nesi priglasitelni bere, soñ mında rayspolkomğa kelsek, rayspolkom köylerge tarqata da er kes qaç qaç kişi kelse. Tarqattı, meni yazdı, Şapayukağa yazğan eken, menderde Şapayuka degen. Soñ men kirip ayttım, men dedim, Qaynaşta doğuldım. Qaynaşnıñ Qaynaşqa yazdı meni, şu köyümizge. Soñ o yerde uçastka berdi. Uçastka bermey endi men quvatım yetmedi balam, 60 qaç yaşında edim endi. Material paalı, bir şey qıralmadım, bu yerde qalıp ketti şayttırıp. Soñ qızım sağ olsun, mında doktor bolıp çalışa edi, oğa uçastka berdiler bir yerde. Ana o yerde yaran qurıp, soñ mına üyni aldıq, eski bolsa da, ana mınaday avuzımız. Küçümiz barınca mına şunı bılayttırıp yerine ketirdik. Halqımız ve kelecegimiz içün inkişaf etken binalardan birisi bu qırımtatar tilinde tasil bergen mektep sayıla. Mektep merkezde buluna. Bu binağa kirgeniñiznen qırımtatar milliy ruhunı körmek mümkün. Mektebimiz açılğanda bu 1997 senesi. Açmağa elbette pek Qıyın edi, şaraitler çoq yoq edi, lâkin ocalar ve. Ve bu yerde men aytacaq olam, birinci müdirimiz Aliye ocamız pek büyük isse qoştı mektep açmasına. O, men bellesem, bugüngi künge qadar bu insanğa biz teşekkürler bildirmek kerekmiz. Demek, bizim mektebimiz açılğandan berli milliy mektep dep sayıla. Onıñ içün, men bellesem, çoqusı fenler qırımtatar tilinde alıp barmağa areket ete ocalar. Lâkin, elbette, böyle er vaqıt bütünley dersni qırımtatar tilinde alıp barmağa qıyınca ola. Bunıñ çoq meseleleri bar. Elbette, mektep bütünley tasil sistemasına boysunıp çalışa. Yıl-yıldan talebeler içün er bir şaraitler yaratıla, olar ise tek oqup, ilim saipleri olmaq kerekler. Yazıq ki, maqtanmağa yer tapamayım, çünki mektep açılğanda o vaqtı, bilesiñizmi, Qırımğa endi köçip kelgen vaqtımız edi. O vaqıt, men belesem, tilimizni seviyesi güzelce edi dep sayam. Ebette, buna çeşit türlü sebepler bar. Balalar ana tilinde evde laf etmeyler. Biz, qırımtatar tili ocaları, aftada eki saat ana tilini, ebette, böyle serbest laf etmege ögretip olamaymız. Onıñ içün ana-babalarğa diqqat olmaq kerek bu meseleni çezmek içün. Ebette, talebelerimiz çoq, Allağa şükür, olar bizlerni er vaqıt, biz olarnen ğururlanamız. Olar yahşı zenaat seçip, öz işlerini yüksek derecede, demek, çalışmaqtalar. Mektepten uzaqlaşıp yolğa çıqsañız, qasabanıñ bir çetinde Allahnıñ evi, İçki qasabasınıñ camisi közüñizge tüşe. Bu caminiñ qapısı er vaqıt vatandaşlarımız içün açıqtır. Birinci kelgen vaqtımızda biz endi doqsanıncı yıllar edi, o vaqıtte cemaat ep yerden, bu yerde çoqusı Namangan oblastından, Andijan oblastından, Fergana oblastından avle adamlar episi cıyılıştı, bunda qurmağa başladılar, yaşamağa başladılar. Soñ qartlarımız o vaqıtte yürip, dalap etip, eski camini aldılar, mına Pervomayskiy ulitsasından. O cami, şimdi eski cami o yerde tura. 2001 yılda soñ cemaat kene areket etti, tikaran bu yerni yerini alayıq dep. Bu yerni almaq içün rayon imamımız vaqıtte Abzatov Rujdi ağa edi, pek çoq çalıştı. Din cemiyetiniñ azası İsayev, İsmailov İsmet İsayeviç edi o vaqıtte, pek areket etip bu yerni aldılar. Soñ bu yerni alğandan soñ yavaş-yavaş ARAİTniñ yardımınen, halqımıznıñ yardımınen qurulmağa başlandı. Mına, Allağa şükür, 2001, 2002 yıllardan başlap uje pek yahşı adamlar qatnamağa başladı. Türk ocaları kelip dersler berdi. Çoq adamlar bunda derslerni aldılar. Ana, 1422 senesinden işe başlandı, şimdi 41 olsa, Ana, ondan berli bunda Rujdi ağay da imam, imamlıq yapardı, şimdi de qısmet olsa, Alla sağlıqçıqnı versin, qart oldı. Endi bize vaqıt keldi, bizi tayin ettiler bunda. Bunda namaz alıp barayıq, qısmet olsa, cuma namazları bunda. Cemaatımız, Allağa şükür, güzel. Yüz, 150 adam, yüzden az olmay cuma künleri, pek çoq oluy. Amma bayram namazlarına içi de, tışı da tolu, şükürler olsun. Halqımız, yaşlarımız, episi Alla razı olsun. Alla qabul etsin namazlarımıznı. Bile çalıştı. Onıñ içün insanlar añlayıp başladı, camiler boş qalmay, Allağa şükür. İnsanlar bayram namazlarına binağa sığmasalar, tışarda sundurma ya da naves astında bir imam turıp, insanlarğa köstere. Umumen camide tolusınen er bir şaraitler bar. Ekinci qat apaylar içün, amma apaylar olmasa da adamlardan tolay bayramlarında bu apaylar askeriy. Amma bunda aşağısında sport zalı da bar edi. Boşattıq biz onı, çünki halq sığmay qoydı, bayramlar adamlar sığmarıq içün, onıñ içün boşatıldı. Aşağısında oquv derslerini de alıp bar ediler. Şimdi Alla qısmet etse, imam kelse, askerlikke kitti bala, o kelse, balaçıqlar oquycaq olsa, qısmet olsa, olar oqutacaq. Kene bunda Alla qısmet etse. Çünki Quranlar oqumaq kerek, yaşlar azırlamaq kerek, qısmet olsa. Hatim etilecek oraza vaqıtlerine, qısmet olsa. Olara işte bular oqutılıp azırlanmaq içün er bir yeri bar. Abdesthanesi içinde. Er bir şey, aşhana da içinde, er bir şey içinde. İftarlar, şeyler bunda keçirile, episi. Tışarığa çıqsañız, minaretnen kök birleşmesi resimlerdeki eñ güzel qıyafetlerge beñzey. Cami ve minaretniñ qurulışı beraber başlandı, minaret ise biraz keç yekünlendi. Elbette, köy cemiyetiniñ ögde çoq planları da bar. Endi kelecekte mına endi ne tsentr yapacaq olamız, mına kelecek neni Oraza bayramını, Qurban bayramını din cemiyetleri azalarınen keliştik, soñ rayon imamınen keliştik, endi bütün halq içün yapacaq olacaqmız. Kelgen yıllarımız Qırım halqını cıya edik, özümizniñ halqlarını cıya edik. Endi oylap baqsaq, endi bütün halqnı cıymaq kerek. Bu bayram endi bu bayram em raat etken künü oldı epsimizge, onıñ içün posyolkanıñ ortasında yapacaqmız, qısmet etse. Qasaba halqı umumen özlerine işni tapalar. İçki qasabasında şimdi on biñge yaqın insan yaşay. Olardan birisi Riana hanımdır. Bu insannıñ yapqan işleri epimizge bir ilham bere. Keldim mında, soñ men öz zenatımnen çalışıp olamadım, potomu çto bardıq iş tsentralnıy apteka, bizde bizge kerekmey işçiler dediler. Nu, oturdım evde, arqadaşım SPMK şestsot vaqtında çalıştı, eger başqa işke barmacasıñ anda pol yuvmağa ya unitaz temizlemege, otursın evde. Ana soñ ondan berli işte et samıy evde oturamız. Bu işlerni başladım 65 yaşınacı qızım bir ifaçıq bir neme açtı, pirojki, samsa, öyle bir haneçik, ona yardım ettim, 65 yaşınacı, soñ qızım dedi, oldı ana, endi otur evde. Ana kak raz on dörtünci yıl edi. Evde ya 65 yaşına er kün sabah turıp kitsen, qaytıp kelsen, uje oturamayım, ne yapacağımnı bilmeyim. Mına bu işler başladım, krestikim. O yerde baqsañız, 50 yıllıq işim bar, on yaşında olğanda başlağan edim men krestiknen vışivat etmege. Soñ aldım a bu işleri, buları yaptım. Endi bu da azlıq etti maña. Soñ bir dostum bar, Zarema. O dedi, türk ocaları bar edi mında, qadın ocaları. Reyhan abla, ya oqumaya istemeysiz türkçe, eto, arapça? Men dedim, ya, bilmeyim, men, yürüñ, men sizge alıp barayım, alıştırsınlar sizge. Barsaq, tolko alfavitni alıştırdım, a soñ olar yolğuştılar, kittiler, men qaldım. Şimdi qaramanımız boş vaqıt tapsa, odasına kirip, Torunlarına Quran-ı Kerimni oqıp bağışlay. Qale, qal ammentu aleyhi illâ kema eminntukum alâ ahihi min. Qaramanımıznı tınçlandırıp, küç ve aves bergen şeylerden birisi, bu elbette, tikiştir. 71 yaşına olğanına baqmadan, bu işnen oğraşa. Mında bizi bekmişkendir sizi İçki nağmeleri festivali ola. Üçünci festival olğanda, şimdi bu yıl doquzıncı oldı. Üçünci festival olğanda keldi bu Zarema dostumnıñ ablası, can kiset nemesi tavlen bir neleri bar eken, ketirdiler olar bizim nege, Dom kulturağa özleriniñ işlerini körsettiler festivalde. Men naz kördim, avlen neme, köz, köz neme, kak raz beşinci oktâbr edi, Soñ qızım pek begenme, aldı avlen bir közlük nemesini, futlârını maña. E men Zarema dedim, vay, Gülen ablam bar eken, eto samoye, men ta o pek isteyim ögrenmege. Men, ya soglasna, govorю, daje Krasnogvardeyskiyge barıp, mına, işte, alıştırsın maña. Soñ Gülen zvonit etti, o dey, yoq, özü de köyde otura eken o apayçıq. Menim bir sığırlarım bar, siz nasıl kelip qaytacasız? Mına bir sığırlarım nege toqtasa sağmadan, men kel, bir-eki apaydan tapın, dedi. Yer tapsañız, men kelirim, on kün oturırım i ögretirim sizni. Ana, işte, Alem keldi, yahşı Zaremanıñ da oğlu Alem balaban evi bar, bir zalnı berdi bizge, bir beş apay, beş apay edik da, bardıq, işte, on kün körsetti bizge azı, kak bi govorât, on kün içinde. Ana, biz Zaremanen ekimiz nasıl yapıştıq, i Alem ekimiz, Alem, o da, onı biledirsiz, Kadırova Zarema, o da nemede, işte, çıqa, Alem, festivallarğa. Vatandaşımız er bir konkursta iştirak etip, yutuqlarğa irişe. İçki qasabasında buña qol tutqan İçki nağmeler festivalidir. Er yılı teşkil olunıp, Qırım istidatlarını bir yerde toplay. Bütün soy-soplarım, bütün dostlarım episine Quran-hap tikip bağışladım. Mına bular episi, mına bu 50 yaşına qızım olğanda ona bağış, tikip bağışladım. Bunı bir av yerde fotografiya, bir nemizniñ, qardaşımıznıñ toyu vardı, ona ne tiktim. İşte, avlen, eto, qızı evlendirdi, qızına, eto, ona tikip, netkendim, nağışlap bergendim. O vaqıt edi, mına torunçığıma, ana, artımda qaldı. Episi tatar nemesiçe ölen yürdiler toyda, işte, avlen. Qaramanımız aynı tiküv usulından ilham alıp, halqımızğa öz tevsiyelerini bere. Tsel qoysañ, adam er vaqıt o neniñ maqsadını tapa, yete, yapa, et samay. Evel elini eline qoyıp otursa, men bilmeyim, o ölen insanlar da bar, no men bilmeyim, men ölen adamları añlap olamayım. Qasaba tek inkişaf ete, köy sakinleri ise ana toprağında nesil östürip, terbiyelegenlerine çoq quvanalar. Böyle qorantalardan birisi Emiraliyevler ailesidir. Fevzi ağa ve Pakize hanım endi beraber yaşağanlarına 55 yıl olğan. Nasıl tanıştıñız degen sualge böyle cevapnı aldım. Parkke bardıq. Parkte tanıştıq. Onıñ qardaşı, biz beraber çalıştıq. Soñ meñ ağam bar, meñ ağam bar, soñ tanış oldıq da ağamdan. İ vsö. Elbette, çoq qıyınçılıqlarnı başından keçirgen halqımız kene öz toprağı dep küreşti. Bizim qaramanımız Nazim ağa ise sürgünlikten qaytqan soñ öz tuvğan köyünden ev alıp olamadı. Men de begensem, begenmesem, ep bir men da. Endi tekrar neme, nasıl deyim saña, men eger de 42 yıl Özbekistanda oturğan olsam, Özbekistan menim memleketim tügül dep ayta edim. Bu yerde meni doğğan yerim tügül. Doğrusı aytqanda. Bu Adam qan tamırı, köbek qanı qayda aqqan olsa, anda çeke. Onıñ içün men er vaqıtta ep aqılımda Çorna varsa, nime yaşağan olsam da, Çornayı körsem, endi baramam men anda, pravda. No, doğulğan evim daa tura, balam. Elbette, biz, yaş nesil, bu insanlarğa baqıp, kene ana topraq özüne tartqanını añlaymız. Vatan ise doğğan eviñden başlana. Tarih izleri programması ise böyle qıymetli sayılğan köylerimizniñ keçmişi ve kelecegine qıymet kese. Razılar suvuqqa, boranğa torğaylar. Açlıq çekmege ayazlı künde. Bar ümütinen qızınıp yaşaylar. Öz toprağım dep tuvğan ülkede. Zelfira Mutalupova.